lain, ini senjata para Foley artis buat bikin efek suara kayak di film-film. Pokoknya senjata ini andalannya para Foley artis. Apalagi kalau bukan mic shotgun. Soalnya mic ini memiliki sensitivitas yang tinggi, apalagi buat menangkap suara gesekan benda-benda kecil. Bisa reproduksi suara yang akurat, polarity dan pattern direksional superkardioid atau hiperkardioid, serta versatilitas. Bisa digunakan baik di dalam maupun luar ruangan. Apabila Foley artis membutuhkan suara atau cara tidak konvensional dari alam untuk buat efek suara jelas, terarah, dan realistis yang dibutuhkan para Foley artis. Rode punya berbagai pilihan mic shotgun seperti video mic NTG, NTG2, NTG3, NTG4, atau NTG8. Komen mau untuk di DM link produknya.